Krista te khin thu te bung som pasari na chen ni na pathian fapa in ra arun zonga pakhat ma ahmulo Israel nam chuan mun a o ve ringota noksak le an chia ani a grape wana theikung ra du tak omna tura lo lwa khat thon ve mai ani khovel ne na pathianin malsom na pek atum dal tu ani ti na ani chu chau anilo khovela namte jinga diklo takin pathian ni phung alantir boka mantlak lo anni baka kongdal tu anni le zel bok ansa khwa in mi te ashwai bova chandam na ronthlen lovin chiat na athlen tir jok ani te khin thua grape shui enkol tu hian anei tu in ra chwa lo kung angai mo na atom pui ve awangin theipui kung in ra achwa lo reng chuan ki niro se ti hi alo kal lem lo he theipui kung hi changzelin ra chwa chin se ati em ani wanei tu chu heti hian achanga kapu kumintal hi omsela avelin kalayanga ekin kavuri ange chumi achina ara chuan acha ang ti in wan enkol tu hian ra chwa be sei omlo tak enkol zuiri anyal lova tun hma aya enkol ngun le zwal a in huama akung bulvel te han lai phut chat jok le duat joka enkol a in pe ring ani grape huan nei tu le a enkol tu hi theipui kung enkol na a an tuina a in thu mun renga chutiang bokin pathian le afapa po nam thlan an ngai nat dan a in thu mun reng a zirtir na dong tu te chu Christian hunrem chang le tha bek bel an ni don ti ashila khovela mi te ni hlo na tura ra te chwa tu tur fel na thing an ni theinan pathian hmangai na in ti chul ati apiang chu ti ani don ani te khin thua wan enkol tu na tho awanga thil lo thleng chung chang thu e swan a soi zui lem lova athu soi chu atop tamai ni in alang ma se athu zirtir top dan tur chu athu ngai thatu chang thar te a in ngat ni bering alang an hne na volok na chu ara lo ero chuan kit mayang che ti hi ani he kan hun man meka chang thar te hne na po hian volok na thu te chu shiat alani zui zel ani hi nang mingai sam tak lalpa grep wana thingkung ra chwa ngai lo chu ini em thiam lo chang ini thu puan chwa thuai ani don ta em ni engtia re nge athil pek te hi lo don to chin engtia re nge I hmangai let ve hun alo thira alo nga to le grape huana enkol tu vil reng iloni to na ngai to tel vekin I ham thatne te chu engtinge monireng le engtia re nge chanchin cha thu cha in I thinlung alo ti lom ve to chin Krista ming putu chu ini ve nge maya atak cha ako shana member po ini ve ti chu tlang shiat ani a ma sila mangai tu ro pui tak thinlung ne na inzom na nung ne ya inshian na chu inei silo anun na chuan aron fan chuak lo che a anung chang du om tak thlarau ra te po chu inuna mu tur an ombok heklo theipui kung ra chwa lo chuan a enkol tu vil reng ani lain ni eng le ro te adong ve renga leya changin anun na chom tu adong reng boka nima sela ra chwa ngai lo zar diai duai te hlim te chuan le chu an hlia tlat si chutiang bok chuan pathian thil pek idun rei rui te chuan khovel hne na mal som na an thlen si lo ham that na an chan thei tur te chu ilo ruk zo sak zel chin ani huana mun o ve mai ini zia chiang lem lo taka inshian na chu inei ve a ma se pathianin aza ngai na nasatakin alakit ri lo chi a ichunga lungni lo na po alalan tiri lova ngai sak lo che in ala hoisan lo che a boral tura nu chhia top ilani heklo a han en che a kumzabitam liamta a lung chettaka o Ephraim engtin nge ka thlau thlak theyang che o Israel engtin nge ka thla theyang che
ka thin rim na nasatak chu ka hlen lovanga Ephraim chu ti boral ka tum le to lovang ke chu mishing ni lovin pathian ka ni si a tia Israel te acha chan angkhan nangpo acha chan che ani laina tu che chandam tu chuan i chungchang thuwa kumintal hi omsela avelin kalayanga kahan en kol le ri ange ti in asoizok ani khongai na hun pek bel anni chung zongin Christian Israel te chu nin om lovin a hmangai zui renga cross lera po khan kapa anni hi ngai dam ro an thil ti hi an shelo ani e ti in antan adil sak ani kha wana lon nuwa Jerusalema chanchin cha puan masak ber ani a chuta vek chuan tharau thiang hlim leibuak ani bok chuta bok chuan chanchin cha ko shan masamberin thina ata thole chandam tu thilti theina puan chwa ani a chu khwa a bok chuan Stephana mel chu angil mel angin a enga testimony a pek zo in athita ani wanin a pek thei zong zong chu Israel te hna pek ani ka grep huana hian ka ti to anglo liam kha chuan achunga enge ti le chuan tur la om ti in Christian asoi heti hian asoi buk keilalpa hi aveng tu kani mitkhap kar tinin tui ka lei anga tu man an khoilo nan achun azanin ka vengang ti in ara chuan acha anga ara lo ero chuan pathianin a hmante ngai sak du lo tu te thin lung chu tharau thiang hlimin a khoi danglam theilo khopa a sak hun a om nge nge thina chutiang hun a lo thlen meu chuan kit mai te le enga nge mun o a om rengang ti hun a lo thleng ve ngal thin ani voina hian heti hian ala som reng ache o Israel lalpa ipathian lama lokir le ro an hnung tolna katidam anga anlak achanga kathin rim na chu akian tak awangin anni chu ka hmangai shim shim donani Israel laka chuan dai fim ang kani anga ani chu lili angin alovul anga Lebanon tlang thingzung angin azung athak darang a hlima cheng te chu an lo kiranga bu angin an nung tharanga grape shui angin an lo do ang ira tha te chu keima lakami ani e ti in